Provedór Direitu Umanu Justisa lamentavel ho limitasaun ne'ebé ke autoridade sira halo ba sidadaun sira atu sirkula, liuliu limitasaun ba jornalista sira atu halo kobertura, no mós atuasaun ba negosiante sira. Kuarta-feira ne'e iha salaun PDHJ Caicoli, Dili, Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, liuhusi konferénsia imprensa, hato'o lamentasaun ba asaun ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ne'ebé halo ona despeju no meius ne'ebé violentu tebes hasoru populasaun sira ne'ebé fa'an sasán iha Dili laran. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e kondena maka'as intervensaun ida-ne'e, tanba hahalok ida-ne'e viola ona direitu umanu, direitu konstitusionál sidadaun sira-nian, i viola mós Konstituisaun, inklui lei sira ne'ebé vigora iha nasaun ne'e. No kona-ba seguransa asegura joven ida, tanba lori atributu Papua nian, nia parte lamentavel, tanba lei mós la bandu sidadaun sira atu lori bandeira saida de'it, inklui lori bandeira Papua, bandeira Palestina, Portugal, no bandeira Vatikanu nian, ne'e la'ós krime ida. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu husi Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres. Iha sidade Dili horikalan ita akompaña iha vídeo oinsá ofisiál SEATOU ninian halo despeju ka ho meius ne'ebé ke violentu tebetebes hasoru ita-nia populasaun sira ne'ebé ke fa'an sasán iha Dili laran. I Provedór hakarak aproveita oportunidade ne'e lamenta i kondena asaun brutál ou intervensaun brutál ida-ne'e. Provedór mós lamenta ba limitasaun ne'ebé ke autoridade sira halo ba sidadaun sira atu sirkula, i liuliu mós limitasaun ba média no jornalista sira atu halo kobertura. Iha dia 2 liubá, ita hotu hatene katak autoridade seguransa sira halo apreensaun i identifikasaun ba ativista Nelson Roldão iha aeroportu internasionál. Tanba de'it nia lori atributu balu ne'ebé ke atributu Papua Osidentál nian. Provedór kondena intervensaun ida-ne'e, tanba ne'e viola direitus umanus, direitu konstitusionál sidadaun nian, i viola ita-nia Konstituisaun. Ita-nia Konstituisaun, ita-nia lei sira ne'ebé vigora ne'e, la bandu sidadaun atu lori bandeira sé de'it. Lori bandeira Papua, lori bandeira Palestina, lori bandeira Portugal, lori bandeira Vatikanu nian ne'e la'ós krime iha rai ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e Provedór kondena, i husu ba autoridade sira atu labele repete tan halo hanesan ne'e. Limitasaun ba sidadaun atu sirkula ne'e, ne'e se iha nesesidade ruma, ne'e desizaun ne'e tenke mai husi Parlamentu. La'ós polísia, la'ós deputadu, ou la'ós governu mak halo limitasaun ne'e. Horikalan, mais ou menus tuku 8, tuku 9 kalan, polísia halo detensaun ba kolega jornalista na'in-rua. I razaun ba detensaun ne'e tanba de'it sira halo kobertura ba atividade governu nian ne'ebé halo despeju ba ou duni sai ka ou halo violénsia hasoru komunidade sira, vendedór sira. Provedór kondena intervensaun ida-ne'e, detensaun ba jornalista ida-ne'e, detensaun ne'e, tanba ida-ne'e atentadu sériu kontra liberdade de imprensa. Hanesan artigu 41 Lei Komunikasaun Sosiál. Tanba ne'e, husu ba Komandu Jerál Polísia atu foti medidas ne'ebé ke adekuadu hasoru elementu sira ne'ebé ke halo intervensaun ne'e. Tanba ne'e kontra lei, i iha responsabilidade kriminál iha lei komunikasaun sosiál. Entaun, liuhusi oportunidade ne'e hakarak foin lamenta i kondena asaun sira-ne'e, hakarak apela ba autoridade seguransa sira, primeiru, atu labele limita sidadaun sira ninia sirkulasaun sein iha rezolusaun ruma husi Parlamentu Nasionál. Provedór fó apoiu tomak ba esforsu saida de'it maka autoridade seguransa sira halo, governu halo, atu simu Amu Papa, maibé preparativu sira-ne'e labele implika violasaun sidadaun ninia direitu konstitusionál. Direitu atu halo movimentasaun, direitu ba jornalista sira asesu ba fatin hotu-hotu atu hetan informasaun, atu halo kobertura. I liberdade ba sidadaun sira atu sira-nia espresaun. Amu Papa nia vizita ne'e, ne'e oportunidade ida ba ita timoroan, ba povu Timor, atu hatudu ba mundu katak ita ne'e Estadu de Direitu Demokrátiku duni. La'ós kontráriu. Hakarak husu mós ba governu, liuliu ba Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé ke hamahon Sekretáriu Estadu, Sekretaria Estadu Ekonomia, komu atu servisu hamutuk ho polísia, atu koordena didi'ak iha jestaun ba espasu públiku iha sidade laran. Se iha espasu públiku ruma ne'ebé ke tuir lei, ema labele fa'an sasán iha ne'ebá, labele halo atividade ruma iha ne'ebá, Estadu tenke bá jaga metin, lori polísia bá hein iha ne'ebá iha loron. Labele polísia sira bá tiha uma, husik ema bá fa'an tiha iha ne'ebá, depois kalan sira bá lori sai. Ida-ne'e hatudu katak autoridade seguransa i mós governu la iha estratéjia atu halo intervensaun. Entaun, husu ba ministériu relevante, iha situasaun ida-ne'e, kontestu ida-ne'e, Ministériu Administrasaun Estatál, atu prosesu intervensaun sira-ne'e hotu tenke tuir lei, respeita prinsípiu boa governasaun, i liuliu trata ita-nia povu ne'e ho dignu, hanesan ema. Intervensaun ida hodi kalan, ita haree iha vídeo, ita laran kanek. Tanba ita trata ita-nia povu la hanesan ema. Governu ida-ne'e lidera husi Primeiru-Ministru ida ne'ebé ke iha fatin-fatin defende povu ki'ik. Primeiru-Ministru ida ne'ebé ke hadomi povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak membru governu sira loloos ne'e komunga espíritu ida Primeiru-Ministru nian ne'e. Atu ko'alia ho povu, hadomi povu, intervensaun ruma komunika atu povu ne'e muda, tanba konsiénsia. Labele iha membru governu ne'ebé ke la hatene ko'alia ho povu. Oke, ko'alia ho povu dala ruma la hatene, mas pelumenus hatene hanoin. Hanoin katak ema sira ne'ebé ke fa'an sasán iha dalan ne'ebá ne'e, ita-nia inan, ita-nia aman, ita-nia maun-alin, ita-nia feto sira mak fa'an. I sira iha ne'ebá ne'e la'ós tanba sira nar-nar hakarak bá fa'an de'it. Tanba sira-nia nesesidade. Sira-nia família. Entaun, ita presiza atu tau matan. Amu Papa ida-ne'e, Amu Papa ida-ne'e simples. Ita la presiza lohi tun, lohi sa'an, bá taka tun, taka sa'an. Se ita fiar Maromak, fiar katak Amu Papa ne'e saseluk Kristu ninian, Amu Papa hatene, ita Timor ne'e kiak na'in hira, persentajen hira. Ne'ebé ita la presiza bá lori kanek taka tun taka sa'e, atu ita la kiak lai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak kota. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.